muaj ob peb lo lus yuav hais li cas nyob rau xyoo no los? Rau xyoo no los? Koj xyoo no kuv xav kom lwm tus mus luag tag mas kuv tsis xav kom nag laus li lwm xyoo mus las nag tsis tias laus, lwm xyoo kuv xav kom rab ntsis me ib zag has, lwm xyoo mus muaj ces rab los ntsis yas rab los kuam li no los. Hais ntxiv, hais ntxiv, hais ntxiv. Hais ntxiv mas, hais ntxiv. Hais ntxiv mas. Hais ntxiv mas. Lwm xyoo koj txhob yuav yawg los tsis yuav tej hais tej qhov no. Lwm xyoo ces kuv tsis muaj txiv los kuv nyob ntev ntev li. Kuv nyob ntev ntev kuv tsis yuav yawg mas tsis paub tias yuav tus Hmoob nyaj no las nyob los nyob sib loj ces nws sau nkam nyob ntshai tsis paub vem lawv kuv vim ni has. Ntshe kuv tsis mus yuav yawg kuv nyob ni ha. Ua txij ces no kuv hais tias kuv yuav yawg no mas xyoo no kuv tsis mus yuav kuv tsis mus. Kuv ni hais thiab tias koj puas xav tau muaj tus hlub thiab, puas tau muaj tus hlub? Hais tias muaj ib yam li peb tham koj, koj puas kam tham, koj hais nws muab hlub. Koj saib ntsoov lub no na, ntsoov nkawd yam li koj saib tij na, kuv mas kuv tsis tshua nyiam. Hais mus lus, koj puas nyiam lub no ib thiab? Hais mus lus, koj nyiam os. Qhov twg koj tsis nyiam ntawm nws, qhov twg koj nyiam ntawm nws koj hais ib qho me me tso. Ntawm nws los kuv nyiam qhov nws pab haj lus zoo ho, nws pab cia ne ho, twb niam thawj kuv nuv thawj vij kuv me nws haj los ho, yog Tej qhov kws hais tias, tej qhov kws hais tias koj nyiam, koj nyiam tab sis mas koj xav kom nws sawm daws kom zoo tshaj no na. Tej qhov kws tias nws ua tsis tshua raug koj siab, koj xav kom hais tias nws ua kom sawm daws kom koj ua kom zoo tshaj zog thiab no na. Kuv xav kuv niam kuv tau kuv ne, mus ua twg los nws qhab kuv ne, qhab xwb. Kuv tsis thiab. Yog tias hnub tias tas xyoo no nws tuaj yuav koj no koj puas txaus siab thiab puas xav xav? Xav xav. Kam kawg ne. Ua nyaj pem mus tso. Kam. Haj lus kam tsis kam? Kam. Kuv tsis pom qab hais. Los sib nkub muaj them, nkub muaj them. Lug ntxhi saib. Kuv lug zoo, kuv tsis nyob ces kuv tsis txawj lug, kuv txawm duab tsis lug kiag kuv tsis lug. Tiag li, luag me. Cov phooj ywg sawv daws txhua tus na, nej saib no yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws nyob ntawm Mus Tsau no na. Txawj hais ntau yam hom lus, lus Hmoob Dawb, Hmoob Sib, Hmoob Lees dab tsi nws Hmoob Dub nws hais tau txhij tau txhua thiab. Tag ntawd nws tseem zoo nkauj thiab las. Nws mas yog ib lub maiv mas lawv coj mus ua liaj ua teb txhua yam txhua tsav los ces lawv, qhov twg lawv yeej siv txhua na. Các món này về ăn trưa nhé.